Crow, where you going? Store? Nohno pwain mih kandi? Okay, don't buy candy for Leon. Okay, Crow, buy me candy. Huh? Guys, move. That boy needs shower. Now, go shower. Go shower. Go shower. Leon don't like go park, huh? Hey, go shower. Okay, now kohdo.